Emang ya, akhir tahun tuh musimnya pelari culture unjuk gigi di event lari. Tapi, satu kali event lari aja bisa nyisain ribuan sampah. Mulai dari kardus makanan, botol minum, sampai cup air minum sekali pakai. Di luar negeri problemnya berasa banget. Karena satu acara aja bisa nyampah 64.000 cup. Nah, satu orang di California, Christina Smith, nemu solusi waktu ikut maraton tahun 2019. Dia ngeliat ada 150.000 gelas yang kebuang gitu aja. Akhirnya, dia bikin hiccup, gelas silikon ringan yang bisa dipakai ulang. Sekarang, gelas ini dipakai di 130 lomba dan nyelamatin hampir 1 juta gelas plastik yang biasanya kebuang sia-sia. Sistemnya, habis dipakai, kumpulin, cuci lagi. Yes. Budaya lari yang makin hype ini bagus buat kita. Mumpung ada inspirasi biar lebih sustainable. Next marathon di Indonesia pakai sistem kayak gini aja kali ya?